kiama kia DCP Meru, Daktari James Mithika, augite mpumi cia iguru cia kithurano kinini Ol Kalou nikionanirie keuge bwa Kenya bonthe. Augite mbicha iria yumirite irionania Akenya ni banogi ni utongeria bwa Rais Ruto na njuri yawe iri amwe na abunge ba Meru baria bari murengone juju jwa Tuta. Makiongera augite agirira thirikari kugambia akari na njira ya kuba into mwanya mwanya ni kuraremere, akiuga Akenya ni baruguki metho. Edwin Gatobu naraniritie noe na gututumira ripoti iji. Akiaria na kwonania gukena kwawe ni mpumi iji cia gicigo kia Ol Kalou na aria Sammy Kamau wa kiama kia DCP aracindire Samuel Muchina wa UDA, Ndagitari James Mithika ari mukariri giti wa DCP Meru ariuga buu ibwonenia ati antu bati tayari kugurwa kisiasa na kinya mbi. Iturakinyire igita ria antu bakuthwania. Ara tuuga ukathwania antu ibariti ura uwe uriti. Antu betu kinya ukethirwa baraerwe mattress, baawa meli, baawa gas, baawa iratu, baawa mbocho, ibaraugire batendia ira yitawa haki yoo ya kitaifa na ya kinthiguru yoo, baringira kura kiama kiakwa kia DCP. Kanjukie kana kanya kambire antu ba Ol Kalou, na mujumbe uria athurire oro, shukran na hongera sana. Mithika agita na mbere ariuga juju mururumo na nkuru iri nyuma, akiuga bubu bu Rais William Ruto na njuri yawe ya kisiasa bakoona kiri ithurano binene biijite bia mwaka jwa 2027. Jara utwethetie, ng'ombe cietu ira ciiyitwe, miraa yetu ira utithithitie, barabara cietu ira utathithia, antu betu bara boroetwe, ana betu bara worwere, batu turathirania na uwe. 2027, fagia, fagia wote. Tuweke chama cha DCP na alternative government ndene power, irite ngugi ira thirikari. Na turi tuocinda muntu ti kura na 30,000. Ari tukwona kura 1,000, twina 40,000, 60,000, 70,000. Nkuruki. Ukethirwa utiritira antu ngui, ukethira antu bakorwa ndithiene na ara Rwanda bakorwa betu, ukethirwa miraa yetu mwanka thaa ii utamitethia, ukethirwa uti barabara uraka, ukethirwa ana betu uti kwa fees, ukethirwa norwere ana betu, ukethirwa mwate thaa ii utikurika, mauta inaria uru jari, ngarama ya uturo ititie mwanka na ara matune, kinya ukeya na bikari twakwinga. Muthia buru Ndagitari Mithika naumirite anene waziri wa utungata bwa mwingi Geoffrey Ruku, ikiria kuuga arithiuruka kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Embu akiunjagia siasa cia rumena na mpathu. Nuretherie area yetu ya Meru yayetawa malalo, malalo a siasa. Mheshimiwa Waziri, uria uturingia siasa mdomo tupu, mkono tupu. Iyo utunenkere barabara, iyo utwonie rui, iyo utwonie kirasi, iyo utwonie factory, iyo utwonie ngugi ira uritite kenda uyo utwira uturaa kuringa kampeni cia kwayania antu a. Sisi tunaelewa ya kwamba ni lazima tufanye kazi tukiwa kitu kimoja, na hatutaki kugawa na siasa duni, siasa yako ya kubagua na siasa potofu. Adui yetu ti ungi ni uwe, uwe wengire antu betu Siakago, wabacuna biashara cio, na withia ngugi cio, na wabacuna bikibiki. Antu ni Aweru Juma, ni ni Edwin Gatobu.